Kardom. Pini ke APHLC arat aphansi neli puji lapen APHLC along keklem kachipiduk, kedam kachipiduk atum aphansi neli pini ke alangtum aphansi lam mithe chingkiji aphansi neli kardom chipilo. Jasemet abang ke lahelo. Sir Angtong Ingti, nangli klemlo, damlo, rat atum ta ningduk ninglak nangchipidun set anlo. Neli ahin ta nangli phi phi si nangkedunlo pule nangli chematha paningo. Neli ta nanglilong nangkedun kriji aphan ninghang. Nanglilong le nangdun kriji aphan kali. Pi longri kachesong, labangso non nangli kemang bom atovar along neli ta kemanglo. Nangli kemang asonthot si neli ta kemanglo. Lapusi nanglitum labangso kachesong ingtonte non. Neli ahin pen ta nangtum aphan neli ning aklong pen labangso Hemprek longle tik sangsi aseme ke-en pensi kardom nangchipidunlo. Lason thakthaksi nanglitum dambom un ahut, anut anut pen nangli kachetongdam labangphutin atum sitame nangli alanglitum along akangjinso, alanglitum along ahirjume kelongji aphan, alanglitum along kahumri dam, nahok le kahumri dam sitame labangso alam kethan pon ahut seta, nangli chepaklang pon, angton chepaklang pon lorsi kemeji. La-an le un laple seta la min min adim abang ke nangli klem pon nangji. La nangli kamlo. Lapen ili Karbi solangdo arat atum aphan kachiningri dam adim abang ke lahelo. Non labangso keche aso voter list ingthanvek nangji. Team Karbi Anglong Council kachari bom kethe keding atum aphan labangso ilitum, labangso alam along kachesong along ilitum kedam raprap korte yangjir atum aphan, Karbi Anglong arat atum alanglitum aphan chetong abang aling seta alangtum aphan ardi kepidunji aphansi neli choningrilo. Non kevangji labangso MP election ahut ahok akija abang kololo pu ilitum kachinidak thekji aphan la ilitum ingvai thekdun peme nangji. Lason thakthaksi la Karbi solangdo arat la labangso atum akeng pen kedam labangso kachesong along kachetongdun abangphutin neli ahin pen kepudunji alam kachiningridun alam ke lahelo. Alanglitum aphan Angtong Ingti aphan pen chenglok la ari sangho kadokave aphan ta nangli ri ar-e le batdun ra alangtum aphan Arnam along hirjume le hangpidun non pusi neli ning aklong pen alangtum aphan choningrilo. Lake Karbi Anglong rat atum aphanlo, rong aso atum aphanlo. Lasi alanglitum aphan ahok aning kangsam kepelongji aphan hirjume kehangpidunji aphansi neli choningrilo. Neli ahin pen ta alangli non la akeng pen kedam la Sir Angtong Ingti pen chenglok asangho melang atum an aphan ta neli alanglitum aphan neli ning aklong pen ning kangsam lapen kedam keju alanglitum tikup kaveji, temang kaveji, rambeng do-an, rampheng do-an seta rambeng saidak, ramphan saidakji aphan alanglitum chingki long anta, kachethan long anta, chingki meji, chethan meji aphansi neli alanglitum Angtong Ingti aphan pen chenglok la ari sangho do-an aphan ta neli alanglitum aphan neli ning aklong pen alanglitum aphan Arnam hirjume hangpidunlo. Alanglitum peklem me pedam me nang kachingki chethan long anta, klardak klarsap alam rat atum kachini longji aphansi neli alanglitum aphan sitame neli ri ar-e pen Arnam aphan amen parno pensi neli alanglitum aphan hodailo. Lason thakthaksi kadokave Karbi solangdo arat atum ta alangliphan kachetongdun atum an lam champlang ason peman mera ning aklong pen Arnam le chowardom iklonang. Athe ili dak tribal arat atum kesung angring thetanlo. Kesunglo non. Labang chinivek nangji, chinidak nangji. Karbi solangdo arat atum, ilitum tangka poisa emek chepethe thera, non eboi boi kevang, non evangji election angbong ahok ilitum akeja aphan kachinidak thekji aphan la Karbi solangdo arat aphan sitame munthi parsik pen la aphrang phrang atum aphan ason ning aphon chibi bedera non kangvaiji aphan abangke ning aklong ning chitheklong peleng vailonang. Ahok alam adhek atum ningjelo. Karbi Anglong ke majok le arleng the nangman seta Hemprek ke vantangtelo pu kaningje abang do. Puvoiphit ta hala kevantangtelo atum ke le hatum kevantangtelo. Chonghoi ta vanvelo. Lapusi non kevan tangji meme atum aphan abang ahut le ilitum cherap cheto parsik dunde, ardi pidunde le pute pusi ilitum tribal arat mate Karbi arat atum ke emong ave kedam bompo. Labangso among ave loban ason papon vun pheji aphan abangke mena mena along le ardi chepiklo na. Labangso alam aputhak abangke ilitum matha dam pame le pute joi-ik la-an chesong-ik ra nangne. Athe kopilo? La arnisi vaji det ke jordetji seta, det chenamdetji seta, pemedetji seta, pahinodakji seta, minute 5 ta en-e mati. Minute 1 ansi plangji. Hala keber klek anchot ke mati. Lasi ilitum lar sena. Labangso asong aphan kepahaiji aphan bor-i sena. Non kevangji a-election la J I Kathar akehai aphan ajat pen setame pehai sena. Neli ning aklong pensi labangso ke kaningje alamlo. Lasi vantantelo. Karbi Anglong amajok ale leader man seta pusi monit atum kepudam kaningjedam abang do. Puvoiphit ta hala kehaitang atum ke lake vantantelo, chevanvek thekthelo atum ke. Lasi non alangli kehai hepin lang, lapen alangli Karbi Anglong pen ke alangli tainut akethek erelo. Lapusi alangliphan non eboi boi cherap cheto sena. Lapen alangtum non kelang ateng pulote kri te kri, bon te bon. Alangli aphi nangcherui pu inut ta ave labangso asong atum. An asong atum kerem tanglo le pute, ihi nangchonplot, ihi nangbarplot. BJP ahut ta dak BJP amonit si theklok. Congress along le do ta BJP amonit si Congress along theklok. Pu amonit atum aphan lok abang ke itum ke chokha nangdelo, chokha tordelo. Labangso chokha bom ajoine si non ta ilitum Karbi longri ke put hiyak bang asem ahom elote, keche aso atum, itum hai kedong thiplo. Tribal kali atum si dak kahemphu pinaklo. Kachinghon korte lapen ingjir atum. Nopak risim repat ke-ot ningke apak ot longle te sungkrung. Chetha apak ot le pute lake sungkrunglo. Abi ot longvek nangji. Abi ke-ot ansi itum ke avarsai doji. Itum ajakong chiti imeji. Apak ikepilok chot, apak ike-ot damlong abang ke ilitum ke jakong horang chiti ino. Non asolkar ke lapusonsi itum aphan kevi. Bhari, bhari, apelo dak ilitum aphan, Karbi Anglong angbong bhari bhari hem thepo, bhari bhari, apelo a-department dak nangdilo seta ilitum aphan keledet asonlo. Halabang si keche aso atum si dak kehemphu pinaklo. Itum imethang si hemphu chipulong nai ma pu itum abang ke alangtum alevar ason mate, alangtum aban ason ason si itum cheplangdetlo. Lake keplang vekvek adim masi itum imek thek thangloklo ke. Lapusi labangso kelarji aphan abang ke non kevangji MP election ahut la la na ghonta nangnelo, an chesong ra nangnelo. Na, pelo minute 1 angbong anta lar un, det ke hedi. Det peme aphan lar phit un. Lasi, la minute 1 angbong pen mek selok het pen, J I Kathar aphan pehaiji aphan ber klik lo na. La anta me itum an chesong ra nangne. Lapen laso dak angbong anta BJP along non, Congress along non, nahok along non, kedo atum aphanta ning oi. Mo halabangso arni le, nangli ning chelara biadam ikleng. Kehai loge loge masi lahai a-voter list itum kachesong bom abang ke larphun pu lake. Ilitum mena ahem chedolong thippo. Itum emena ehi di, ilitum emena si choklem longpo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, neli lam pading u-elo. Labangso mo election, labangso MP election arni lake jokpo pusi neli ning thelo. APHLC pehai nangpo. Alam mesi neli lam thengton ik-oklo. Kardom.